Te bebon lok so, ette siyot podot ekkana mui hijicche gurinei photo tulibar siyong, sa bohut hosto piyong mane. Indi so puro. Iyan olode Dehradun an de, ette Mussoorie-ttun mui iyan sangode Mussoorie olode ugure noi. 1 ghonta lagede Dehradunottun, thik age, ette siyot te. Te iye so indi dol scenery. Pet pure sangadik gurinei pureran, hintu 1 ghonta lakke. 45 minutes to 1 ghonta lakke mane indi. Siji binne bekkunore bebon lok so, roomottun ei view an direct indi mon. Tar poredi indi ikko gurinei dege. Ei. Te indi view an, oi se Mall Road ai uguredi. Elle undi guri lami lama undi gurinei ecchedi. Ikke gurinei ecche. Eni ju jene je. Ye photo tulibongoi. Hotel Silver Rock, Hotel Mayur, eni jui agon. Undi Tulipin Hotel age, ar se Dhup Bandar, Mall Road continue indi or, ar indi hugur. Hockman's Hotel, iye to dangor lage sangadik gurinei. Rickshaw, rickshaw indi, Mall Road-ot rickshaw mone guri. Thik age, rickshaw. Tui bana mor duniye, goda jonom tore suge rage. Tui bana moj bana. Ebe lok, ye, chole bhature hoide puri sot age. Ye ganot. Okay. Hudu ecche ami, kaha hai? Janda an soler indi. Indi sajole Mall Road tan. Oh, dol age. Te belok iye ejer. Utte be ami ikkunu. Oi jalloi. Ye ama temmo. Oi gelo goi. Oi. Indi jedokkani age jaga, bekkani game point helen, game point. Dore ar dol dol guri guri halakkun hotel ikko dibe banade gom lagilun indi. Thik age. Te ringo hara mane ring pelede poredi ai. Te pai mane te 100 tenga 12 bo ring. Moji botte mui diyan je jittong mane mui. Mane Appy aro Fruity se jagat tara don onyo ekkan gift.